Kita ngagai pukat siti tu. Huh. Sebulih. Nya, semeda dek. Nama tu ulih? Ular. Ular. Nya, pegai dek kamera. Pegai dek. Nangkas ah. Hmm, bulih ular. Huh. Huh. Sudah. Kita ke kita ke. Nah, bulih ular. Ular tu ka makai ikan, nya ikan. Nya, nya ikan. Urang kitu sema agi. Nya. Semeda. Huh. Nya ikan ka dempa ular. Ujung-ujung iya mati. Kena balut pukat. Udah mati ular tu. Nya. Ular nama tu ku kita? Ii. Tu ular kengkamau. Ular kengkamau. Em. Tu meh ular kengkamau. Ti ka makai ikan ulih pukat aku. Kitai ngulihka ular tu dulu. Nya bebelit. Iya meh ngulihka. Jangka aku iya udah diulih malam tadi. Em. Em. Huh. Tu ular kengkamau. Aku ngulihka ikan iya makai ikan ulih buka aku. Oh, lekat bengelik iya nya. Ih. Yaa. Tu meh ikan ulih pukat aku. Iya. Okey. Tai ngancam pukat tu ikat iya pukat ku cari iya cari laba ular. Nah nang ngawa bisi bulih ikan. Ka meda ikan ulih aku? Okey, kita meda ikan. Uh. Hmm. Nah ya. Oh. Coba semua ikan oleh aku. Okey, kita zoom. Zoom kamera. Nah. Semua ikan sungai magang-magang, ikan sungai. Ah, tu meh semua ikan ulih aku. Baka ke pagi tu lebih kurang bisi aaa dua kilo lah. Dua kilo. Aaa. Semua ikan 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 bangih. Aaa. Ikan bangih magang-magang. Taja bisi bulih siku ular, ngambi ular. Ngai dulu. Ya. Hmm. Bulih siku ular enggau ikan bengah. Okey.